Y no están felices. And they're not happy. Están enojados con la mujer cada rato. They're angry at their wife every now Porque and piensan then. que es el trabajo de la mujer hacerles feliz. Because they believe that it's the woman's job to make them happy. Y no lo es. And that's not true. Te estoy explicando So algo. I'm explaining something. Estamos hablando de la felicidad. And we're speaking about happiness. Estamos hablando de ser feliz. We're speaking about being happy. Usted tiene que estar feliz en And todo you tiempo. need to be happy in everything. Ahora lo que te enseñaron está mal. Now, whatever you have been taught, it's wrong. So Jesús lo enfrenta en su pecado. So Jesus confronted her in her sin. Siempre está buscando que un hombre te hace feliz. Because she's always seeking out a man to make her happy. Al fin renunciaste, qué bueno. And finally, you quit. Pero ahora me estás buscando. But now you are seeking. Ahora estás buscando la ayuda de Dios. Now you're seeking out God's help. Ella no avanza sin la ayuda de Dios. And she's not going to advance without God's Ella help. todavía andaba con el cántaro. Because she had the jug of water with her. Hasta que tuvo su encuentro con Cristo. Until she had her encounter with Christ. Cristo lo enfrentó en su pecado. And Christ confronted her in her sin. No Christopher, Not Christopher, Cristo. but Christ. No es mi trabajo enfrentarte en tu pecado. It's not my job to confront you in your sin. Pero es el trabajo de Dios enfrentarte en tu But pecado. it's God's job to confront you in your sin. Si no reconozcas tu pecado, no puedes If you avanzar. don't recognize your own sin, then you're not going to move forward. Si no hay reconocimiento de inmadurez, no puedes crecer. No recognition of immaturity, you're going to be stuck there. El obstáculo no es el problema de la gente afuera. The obstacle is not the problem for everybody else. No es el culpa de tu marido. It's not your No es el culpa del gobierno. nor the government to blame. No es el culpa de mami, papi. It's not mommy and daddy's fault. Marca, It's feel. la respuesta está ahí. The answer is within you. La DNA está en ti. The DNA is already La in you. semilla está en ti. The seed is already in La you. felicidad está en ti. Happiness is already in you. Porque la persona para tiene la felicidad está en ti. Look to the person beside you and tell them happiness is already within you. Verso 20. Verse 20. Nuestros padres adoraban en este monte, vosotros dices en Jerusalén, luego se adora, y Jesús dijo, mujer, créeme, la hora viene, ni en este monte, ni en Jerusalén adoréis al Padre. Los verdaderos adoradores van a venir y le van a adorar a Cristo en espíritu y verdad. Our Father worship on this mountain, but you do say that there's a place where one ought to worship is in Jerusalem. Jesus replied, woman, believe me, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. You do not know what you worship. Escucha bien. Escucha bien. Dijo ella, She said, a mí me enseñaron, si yo hago esto, me that va if a I hacer do feliz. this, it's going to make me happy. Si voy aquí y hago esto, me va a If I hacer go feliz. and do this here, it's going to make me happy. Y ese es el problema. And that's the problem. Las cosas no te hacen feliz. Because things aren't going to make you happy. Dios te hace feliz. God's the one who's going to make you happy. Cuando vamos a San Juan capítulo 2, And when we go to St. John chapter 2, estamos hablando de ser feliz. we're speaking about being happy. San Juan 2, John 2, verso 11, verse 11, verso 10. verse 10. Creo que es el 10. I believe it's verse 10. San Juan 2, St. John 2, verso 10. verse 10. Y aquí está la declaración. And here's the declaration. La primera milagro de Jesús. Jesus' first miracle, Cambió agua a vino. transforming water into wine. Y uno pregunta, ¿por qué Cristo hace eso? And one might ask, why did Christ do this? Podía resucitar un muerto. He could have lifted somebody up from death. Creo que eso es más importante. I believe that that's more important. No. No. Esto era más importante. This was more important. Él convirtió agua a vino. Him converting water into wine. El simbolismo de vino es felicidad, The happiness. symbolism of wine is happiness. Para él era importante So to him it was important. que nueva pareja que se estaba casando terminó feliz. New
couple that was getting married that for them to be La happy. mamá lo ayudó. The mother helped them La out. mamá dijo, tienes que ayudar a este matrimonio, se le acabó el vino. And the mother said to him, you need to help out this couple because their wine's already over. Ya te dije, ¿qué hagas cuando se te acaba el gozo? So what do you do when the joy is gone? Voy a cambiar maridos. I'm going to change a husband. ¿Qué hagas cuando te acaba el gozo? What happens when your joy runs out? Voy a cambiar esposas. I'm going to change my wife out. ¿Qué hagas cuando se te acaba el gozo? What do you do when your joy runs Voy a out? cambiar trabajo. I'm going to switch jobs. ¿Qué hagas cuando te acaba el gozo? What happens when your joy runs out? Voy a cambiar estados. I'm going to change states. California es del diablo. California's on the Voy a devil. Texas I'm going to go live in con los Texas tejanos. with the Texans. ¿Qué hagas cuando te acaba la felicidad? So what do you do when the joy runs out? Y dije, busca a Cristo. And I say to you, seek out Christ. Él te va a dar la mejor vino. Because he will give you the best wine. La mejor cosa que hizo el pareja. And the best thing that this couple did, Recibieron a Cristo. they received Christ. Recibieron sus They discípulos. received his disciples. Recibieron su ayuda. They received his help, their help. Y Cristo dijo, tráeme el agua. And Christ said, bring me the water. Lo voy a convertir. I'm going to make it wine. Y tú, se le cambió el mejor vino. And it was made, transformed into the best wine. La maestresala sacó el vino. So the master of the room Al fin de la fiesta. out until the end of the feast Y lo probó. and tasted it Y dijo, wow. and said, wow, Este vino es pero tremendamente rico. this is the best wine around En el mundo, in the world. normalmente, Normally, se dan lo mejor primero, you give the best out first, ya que están emborrachados, and when everybody else is drunk, se le dan lo peor. then you give them the cheap stuff. En el mundo así se hace. In the world, this is how it goes down. En el mundo te dan lo mejor primero. In the world, you're giving the best first. Y ya que te emborrachas, And now that you get drunk, ya que te engañas, when you're already confused, ya te dan lo peor. they give you the bad stuff. Yo voy a la fiesta, me gusta bailar. I go to the feast, I like to party. Comienza bien. It starts out well. De repente hay hombres ahí peleando, alguien saca un cuchillo. Then there's two men fighting, one pulls out a El knife. que se miraba bonito con los tacones ya anda vomitando. And the lady that looked well with high heels, she's already throwing up. Era un modelo, se convierte en vampiro. She was a model, now she's a vampire. Maquillaje por todos lados. Makeup all running around everywhere. El peluca se le cae en el piso. Her wig on the floor. ¿Qué pasó? What happened? Cuando comenzó la fiesta, comenzó un When modelo. the party started, she was a model. Parece Baywatch. It was like a Baywatch one. Y cuando terminó, yo no sé lo que tengo. But when it ended, I don't know what I have beside me now. Comenzó bonito, Because it started off good, pero terminó mal. but ended up bad. Así es el mundo. This is how the world is. No me gusta ir a la iglesia porque me gusta beber. I like to party. That's the I truth. like to drink, me gusta ir de fiestas, es la verdad. It's also the truth that it doesn't finish well either. También es la verdad que no acaba bien. And people who live in that stuff don't grow Y up. la gente que vive ese modo de vivir no crece. No tienen nada que They enseñarte. have nothing to show you. No terminan con nada But bueno. they end up in nothing good. Porque es temporario. Because this is all temporary. Es temporario. This is temporary. No te ha- Pero el vino de Cristo But the wine from Christ, dijo, en Cristo estoy recibiendo lo mejor. he said, in Christ I'm receiving the best. Cada día estoy recibiendo lo mejor. Every day I'm receiving the best. Pastor, how you doing in 2024? Pastor, ¿cómo te va ahorita en el 2024? Better. Mejor. How you doing? Physically, how you doing? Físicamente, ¿cómo la Better. Mejor. Dios me sanó de asma. God healed me from asthma. Dios me quitó mis deudas. God took away my debt. Dios me dio 5 acres y a pagar. God gave me 5 acres already paid off. Yo tengo 30 años en el Evangelio. 30 years in the gospel. Y yo puedo decir, And I can say cada año se va mejorando. that every year it gets better. Como el vino.
like the wine. Y ahí dice, And it says there los que beben la vino de Cristo that those who drink of Christ's wine, reciben lo mejor. they will receive the best. Los que beben del mundo And those who drink of the world, van a terminar infelices. they will end up unhappy. Yo no soy profeta, Because I'm not a prophet. but they're not going to be happy doing that. No van a ser felices al hacer eso. It's going to start good Va a empezar and bien, end bad. pero terminar mal. That's not happiness. Eso no es felicidad. Yo quiero estar feliz todo el tiempo. And I want to be happy at all times. So ahí en Cristo dijo, So if you're in Christ, he said, uno aprende a ser feliz that todo el one tiempo. learns to be happy at all Pastor, times. ¿puedes tomar? Sí. Pastor, can you drink? Yeah. ¿Tomas? Do you drink? Not really. No. ¿Por qué? Why not? Estoy feliz. Because I'm happy. I don't need a drink to be No happy. necesito tomar para ser feliz. There you go. Ahí va. Estoy feliz. Am I happy? I'm happy having and not having. Estoy happy. ¿Tienes dinero ahorita, Pastor? Y no tenerlo. Do you have money right now? Y Yes. cuando no tienes dinero, And when you don't have money, it's all good. Still también, happy. también las cosas, estoy feliz. Go to the beach, whatever. Me voy a la playa, no importa donde sea, me voy en mi moto. I'm happy. Estoy feliz. ¿No te molesta no tener dinero? It doesn't bother you that you don't have money. Not really. De verdad no. Cuando tengo muchos amigos, happy. Because when I have a lot of friends, I'm Y si no tienes feliz. amigos, And if still I don't have happy. the friends, también estoy feliz. My motorcycle is my best friend. Right? Nobody wants to hang with me. All right, come here, baby. All right, come on. Yo le digo a mi moto, vente, no quieres nadie conmigo, me voy contigo. Wait a minute, Pastor. You're not really unhappy about anything. Espera, pastor, ¿no estás infeliz por alguna cosa? No, No, I'm good. estoy bien. If the church never grows big, Pero la iglesia no are you crece. going to be unhappy? Y vas a estar infeliz por Not eso. really. I'm really happy with my family. La verdad no, porque No, estoy feliz con mi familia, familia de la iglesia. I'm happy with what I got. Estoy feliz con lo que tengo. I had 2 kids. I'm happy. Tengo 2 hijos, Five. estoy feliz, pero estos 5, Good. estoy bien. I'm happy. Estoy feliz. Why are you happy? ¿Por qué estás feliz? Porque encontré mi felicidad en Dios I found my happiness in God y no en cosas. and not in things. What they taught you is a lie. Entonces lo que te enseñaron allá afuera es una mentira. If you drink from that well, brother, Porque si tomas de ese pozo agua, you're going to be thirsty again. entonces te va a volver a dar sed. But if you drink from Jesus, Pero si tomas del pozo de agua de Jesús, you will never be thirsty. nunca tendrás sed de nuevo. Now, for those of you who are mature enough to receive this word, Ahora, para aquellos que ya tienen la madurez para recibir esta palabra, then I'm just straight out telling you, entonces nomás directamente les estoy there diciendo, is no complete joy in anything else no hay un gozo completo en ninguna otra cosa, except in God. nomás en Dios. Your complete joy is in God. Tu gozo completo se encuentra en Dios. You don't find joy on the No outside. encuentras el gozo allá afuera, You find it here. pero lo encuentras acá adentro. You got to be happy here. Porque tienes que estar contento acá adentro. Otra persona para ti le tienes que aprender a ser feliz Look to contigo. the person beside you and tell them you need to learn how to be happy with La yourself. felicidad no está en dinero, la Because felicidad no happiness is está en not in personas, money, happiness is not in la things. felicidad no está en tener mucho dinero, Happiness is not in having a lot of money. no está en fiestas, It's not in having it's not in a party Cancún, or being in it's Cancun. not in No Disneyland, es estar en Disneyland it's tampoco. right here, my brother. Está acá It's adentro. right here. This is where the happiness is. Aquí es donde está la felicidad. Don't expect from others. No lo esperes de otros. Learn to make yourself happy. Y aprende a estar feliz tú mismo. Yes, learn to make yourself Sí, happy. aprende a tú ser feliz tú mismo. When you're happy, other people see it. Porque cuando tú estás feliz, otras personas lo miran. You rub off positivity. Porque empiezas a pegarle esa positividad a otras personas. When you're happy, other people see it. Y cuando tú estás feliz, otras personas lo van a percibir. Stop putting expectations on your wife. No pongas expectativas sobre tu esposa. Stop putting expectations on your No husband. pongas expectativas sobre tu esposo tampoco. Stop demanding. Detente de demandar eso. If you're not happy, you gotta Porque look si within. tú no estás feliz, tienes que buscar eso tú dentro de ti mismo. Philippians 4:11. I have learned to see. Let's go to Philippians. I gotta show you guys this. Vamos a ver esto. But your happiness is in you. Pero su felicidad está dentro de cada uno. Philippians 4. Filipenses 4. El verdadero vino es espiritual. The true wine is spiritual. Ese es.
Filipenses 4. We're going to see what these women did because I got to read it real quick. Vamos a ver lo que hicieron estas mujeres. Lo tengo que leer rápido. Filipenses 4. Philippians 4. En ahí estamos. And where are they? ¿Se lo tienen? You have it. Así que, hermanos míos amados, honrados, gozo, corona mía, estar firme en Dios, amados, ruego a Evodia y Sintique, y viven en armonía en el Señor, en verdad fiel compañero, también te ruego que ayudes a estas mujeres que han compartido mis luchas en la causa del Evangelio, junto con Clemente y los demás colaboradores míos, cuyos nombres están en el libro de la vida. Therefore, my fellow believers, whom I love and long for my delight and crown, in this way stand firm in the Lord, my beloved. I urge Euodia and I urge Syntyche to agree and to work in harmony. Indeed, I ask you, my true companion, to help these women, for they have shared my struggle in the cause of the gospel, together with Clement and the rest of my fellow workers, whose names are in the book of life. Verso 4. Verse 4. Regocijaos en Dios. Rejoice in the Lord. Siempre. Always. Regocijaos. Again rejoice. Vuestra bondad sea conocida de todos los hombres. El Señor está cerca. Let your kindness be known to all men. The Lord is near. Por nada estás afanosos, antes bien en todo mediante la oración, la súplica, con acción de gracias, sean dadas a conocer vuestras peticiones delante de Dios. Do not be anxious or worried about anything, but in everything, every circumstance and situation, by prayer and petition, with thanksgiving, continue to make your request to God, and the peace of God. La paz de Dios que sobrepasa todo entendimiento, guarda vuestros corazones y vuestras mentes en Cristo. And the peace of God, which transcends all understanding, stands guard over your hearts and your minds in Christ Jesus. Regocijaos en Dios. Rejoice in the Lord, Para que la paz de Dios so that the peace of God sea sobre ti be upon you y sobrepasa todo. and surpass everything. Estas mujeres aprendieron. These women learned La felicidad estaba en Dios. that happiness is found only in God. Y tenían paz que el mundo no conoce. And they had the peace that the world does not know of. Y por eso nada lo molestaba. And this is what by nothing but bother hurt them. ¿Puedes tomar caso? Sí. Can you drink ¿Quieres it? tomar? Nada. Do you want to drink? No. ¿Y por qué? Porque ya estoy Why? feliz. Because I'm already happy. No tengo que buscar ser I don't feliz. need to look to seek out to be happy, Si la gente piensa, because people think los que faltan algo piensan, that people that are missing something, si agarro esto me va a hacer feliz. that if I get this, I'm going to be happy. Y va a ser temporario. But this is going to be temporary. Pero si es Dios y Cristo, But if it's God and Christ, es un verdadero felicidad. then it's true happiness.